ɛziz baba d yemma, semḥem-aɣ wicqa. Semḥem-aɣ baba d yemma, nerra-yawen-tt-id deg usenduq. Semḥem-iyi a baba d yemma, nerra-yawen-tt-id deg usenduq. On a tout fait pour elle. On a tout fait pour elle. Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin. Aql-aɣ di taddart.tv. Ass-agini, d tadyant n tmettant n Meryem, dagini di Kanada, di Montréal. D tadyant, yeɛni, qerriḥet aṭas, aṭas. Yal tawacult tɛebba ass-agini, am akken yeɣli-d lweḥc fell-aneɣ arkelli. Yeɛni d tadyant n twaculin tiqbayliyin, neɣ twaculin arkelli n umaḍal n medden arkelli, axaṭer d tajeǧǧigt n 15 kan iseggasen di tudert-is i iruḥen. Teɣli-d tegnit-agi fell-aneɣ. Ihi, ass-agini aql-aɣ lakked gma-tneɣ Docteur Ḥusin Tulayit. Dda Lḥusin, netta i yellan d aselway n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, le CKC, Congrès des Kabyles du Canada. Azul fell-ak, a Dda Lḥusin. Azul a Lmehdi. Azul. Azul. Ihi, tazwara, tabɣest i twacult-ines. Twacult-ines yellan dagi di Kanada, twacult-ines i yellan di tmurt, i yemma-s, i baba-s, i yal wid akk i tt-issnen, ad sen-iniɣ tabɣest. Atan usawaḍ a Dda Lḥusin ar ɣur-k, uqbel ad nkemmel isteqsiyen. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt i Taddart TV f uneɛruḍ-agi. I tazwara, uqbel isteqsiyen a Lmehdi, bɣiɣ ad as-iniɣ i twacult n Meryem, ama di tmurt, ama dagi, tamezwarut di tmurt, baba-s akked yemma-s, ad sen-iniɣ yelha ṣṣber. Akka i tella ddunit, ulac wi yeṭṭfen deg-s, ulac wi yeqqimen deg-s. Xas akkagi meẓẓiyet, d aya i d-tefka tgunza-s. I tiyessetmatin-is yellan dagi, tawacult-is yellan dagi, ad asen-iniɣ aql-aɣ yid-wen. Leqbayel yellan di Kanada d atmaten d tiyessetmatin, d yiwet akk twacult-nneɣ. Neǧǧa tiwaculin di tmurt, dagi d nekkni gar-aneɣ d Leqbayel i d tawacult, aql-aɣ yid-wen. Ama d wid yellan di Montréal, ama d wid yellan anda nniḍen di Québec, ama di Ottawa, ama anda nniḍen. Yerbeḥ. Tanemmirt. Dda Lḥusin, aseqsi-inu amezwaru, d acu d aḥulfu-inek imi k-id-yewweḍ, yeɛni, usali-agi n tmettant n Meryem? Akkagi kečči kan, Dda Lḥusin, d amdan i yellan dagi di Kanada, tawacult n Yiqbayliyen. A Lmehdi, ayen yellan di tasa ur yezmir ad t-id-yessali wawal. Yal amdan yesɛan mmi-s neɣ yelli-s, yesɛan weltma-s, yeẓra d acu d lmeɛna-s. Yeẓra mi ara d-iɣli fell-ak wayagi, d acu yellan deg-s. Taqcict akken tezwir deg-s d tajeǧǧigt, 15 n sna, tewweḍ-d si tmurt s usirem d ameqqran. Tebda leqraya, ad teqqar, tɛawez iḍ d wass. Tɛawez aḍan i wakken ad tɣer, i wakken meḥsub ad telḥeq wid yellan dagi. Armi d asmi ten-telḥeq, axaṭer ilaq ad nini belli Meryem d taqcict iḥercen, teẓwer mliḥ, tbeddeɛ f leqraya-s, armi d asmi d-telḥeq wid yellan dagi, yenna-yi-d urgaz n weltma-s iḍelli, yenna-k ula d taglizit tebda tettmeslay. Tusa-d si tmurt, ur tessin ara ad temmeslay tarumit. Yenna-k telmed tarumit, yenna-k tura ula d taglizit tebda ad temmeslay, meɛna akka. Akka i d-tefka twenza-s. Le pays est beau. Elle était fascinée par le Québec. Elle me parlait toujours, moi et ses sœurs, de son école. Tata Salima, j'ai appris l'anglais, je parle, regarde, elle est trop fière de parler anglais. Elle me parle couramment mieux que moi qui étais là depuis 13 ans. Elle parle bien anglais, sa prof a été fière d'elle. Akka, Dda Lḥusin, oui. Tqerriḥ taswiɛt, qerriḥen aṭas, aṭas. Dda Lḥusin, amek tella twacult-ines ass-agi? Awi tesɛa Meryem dagini? Xaṭer akken nesla, yemma-s d baba-s, twacult-ines, yeɛni di tmurt i tella. Awi tesɛa dagini? Tesɛa snat yessetma-s dagi s warraw-nsent. Meɛna acu kan ula d nitni msakit, mačči aṭas seg wasmi d-leḥqen ar tmurt-agi. Di 4 snin, 5 snin kan seg wasmi d-leḥqen ar tmurt-agi. Iḍelli ṣṣbeḥ, nekk seg iḍelli, seg imi sliɣ ṣṣbeḥ, taṣebḥit maḍi i d-yewweḍ lexbar lmut n teqcict-agi, nqelleb ɣef tilifun-ines, ssawleɣ-as. Iḍelli kan ssawleɣ-as rebɛa, xemsa iberdan, u iɛeggalen nniḍen n CKC, wa yessawal sya, wa yessawal sya, ama d ṭṭbib, ama d apsikulug, neɣ tapsikulugt, ama d wid iruḥen ass-agi ɣur-sen s axxam, ufan-ten mačči deg yiwet, mačči d ayen issefraḥen, mačči d ayen umi tezmer yiwet twacult weḥd-s. Akka, a Dda Lḥusin, amek tawacult-ines, yeɛni akka d-tenniḍ akkagini, meḥsub mačči d taswiɛt, taswiɛt ur nebni ara fell-as, ur tebni ara fell-as twacult-agini. Tceggɛem, yeɛni, iɛeggalen n Yeqbayliyen n Kanada, le CKC, ruḥen ar twacult, ama ahat keččini i yellan d aselway, a Dda Lḥusin, yewweḍ-ik-id, yeɛni, amek teḍra, amek di lḥalat llan, amek, yeɛni. Tamezwarut akini, ilha ma nbedd wa ar wa. Iḍelli ṣṣbeḥ mi d as-ssiwleɣ i Samir, argaz n weltma-s teqcict-agi yemmuten, inna-k iḍelli, inna-k ṭṭseɣ weḥd-i, ass-agi kkreɣ-d gar watmaten-iw. L'association CKC, wa d-iniɣ kra winna i d-iluɛan, kra winna i d-ixedmen, i ɣ-d-iɛawnen, neɣ i d-ixedmen, d-ifkan udem lɛali deg teswiɛin am tiyi, aql-aɣ yeɛni nesɛa-d lkuraj yis-wen. Nefreḥ mliḥ mliḥ mi yella ufus deg ufus, ur nḥuss ara deg lɣerba i nella. Vraiment, llah, des fois qqareɣ-as mazal-iyi deg tmurt, mazal-iyi deg tmurt i lliɣ, vu que mi kent-ẓriɣ akkit, yeɛni aql-aɣ nesɛa lkuraj yis-wen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah abrid-ayi mačči d ara teḥbes, ad iruḥ ar zdat. Ncallah nɛellet afus deg ufus, wa nɛellet, ad neddu deg ubrid iqewmen, ncallah. Ɣer din, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qel kan amek ara twaliḍ ma ara tbeddeḍ ar gma-k neɣ ar weltma-k. Ass-agi mi wwḍen iɛeggalen n CKC ad ten-id-ẓren, ferḥen aṭas, aṭas. Ferḥen, ḥussen iman-nsen am akken ur d-ffiɣen ara tamurt. Am akken ur d-ffiɣen ara tamurt. Ibeddi nbedd, ɣef wayagi i nezga neqqar deg ugraw Iqbayliyen n Kanada, tamezwarut d iman-nneɣ. Tamezwarut d Iqbayliyen, d Teqbayliyin, sin ma neǧhed ad naẓ ar zdat. D keččini ass-agi, mi sen-bedden ɣef tewwurt, bedden-asen ad sen-fken tabɣest, ferḥen aṭas, aṭas. Mselxir yes-wen, l'organisme CKC. Wellah ɣer nefreḥ yes-wen aṭas. Vous pouvez pas imaginer amek i ɣ-tesferḥem, amek i ken-isqan ad ɣ-tekksem leɣben f ulawen-nneɣ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Atan ṭṭalayem taqcict ay ɣ-iruḥen. Truḥ-aɣ akk. Mačči ḥaca yemma-s, mačči ḥaca baba-s, mačči ḥaca yessetma-s, mačči nekk d la cousine-ines, truḥ-awen akkit. Wellah ɣer ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci d'être venu. Akken i s-qqaren, ncallah, ya Rebbi, Rebbi iǧazikum, ncallah, mizan ḥasanat, ncallah. Merci. Merci beaucoup. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Akka ad ṭṭfeɣ kan deg wawal-agi-nni n taggara-inek, wagi aneggaru, ad fken tabɣest. Amek agraw n Yiqbayliyen n Kanada, neɣ Tiqbayliyin, Iqbayliyen dagi di Kanada, amek ad tefkem tabɣest, amek yeɛni ad tefkem tayet? D asteqsi igerrzen, a Lmehdi, tamezwarut. Semmeḥ-iyi waxir gezmeɣ-ak. Akken ad zegren, yeɛni, taswiɛt-agi qessiḥen aṭas, aṭas. Axaṭer tura, Meryem ad fell-as isuref, iɣsan-ines di talwit. Mačči d lḥaǧa isehlen, ama dihin, ama da. Akka, tura tabɣest, amek ara tili i twacult-agi, axaṭer mačči d ayen ay yettu umdan. A Lmehdi, iwɛer wass-a, iwɛer uzekka. I teswiɛin am tiyad-agi, iwɛer wass-a, iwɛer uzekka. Amek ara tefkeḍ tabɣest tamezwarut ad tbeddeḍ? Lukan di tmurt i nella, tiwaculin-agi ur ssewwant ara ula d imensi ara ččent. d medden ara d-ibedden ɣur-sent. Dagi, abeɛda deg waṭṭan-agi n Covid, ur tezmireḍ ara. Yelha win ara sen-irren lkuraǧ, ad sen-irr tabɣest, tagi d tamezwarut. Tin yernan ɣur-s, amdan ilaq ad iẓer belli nnefṣ deg-neɣ i yellan di tmurt-agi, mazal ur ǧhiden ara ifadden-nneɣ i wakken ad nerfed, ad nizmir i teswiɛt am tagi i yiman-nneɣ weḥd-neɣ. Ɣef wayagi ad d-ssiwleɣ i Iqbayliyen d Teqbayliyin, ilaq ad teẓrem belli xas ur wen-d-inni ara lɛebd, ilaq ad tbeddem, ad teẓrem di teswiɛt am tagi, ma d agraw i nella, ad nizmir i yiwen, yiwen i yiman-is ur yettizmir ara i yiman-is. Ad ḍelbeɣ di lɣaci, deg Iqbayliyen d Teqbayliyin, ad d-fken afus s tedrimt, meqqar s tedrimt, i wakken ad ɛawnen tawacult-agi deg wayen akka sen-d-iɣlin, i wakken ad ɛawnen tawacult-agi ad ddun d teqcict-agi yemmuten, ad ddun yid-s ar tmurt, i wakken ad ɛawnen ciṭṭaḥ widak yellan di tmurt. Ata ya Lmehdi. Donc, ma fehmeɣ-d mliḥ, yella win ara yeddun akked Meryem, ad tt-awin ar tmurt, tawacult-is, ama tiyessetmatin-is ad ddunt, akka. Donc, yella wacu ara yettwaxellṣen yakka, mais daɣen tiyit yella wacu ḥwaǧen tadrimt, ilaq ad jemɛen ciṭuḥ tadrimt akken lecɣal ad ddun akken. Aṭas umeṣruf i yellan, nekni ayen ara yilin fell-aɣ yeshel, nitni yezmer ad yili yewɛer. Ma yella yiwen yefka-d ciṭ sɣur-s, wa ad yerna ciṭ sɣur-s, ad yuɣal d aṭas ad ten-iɛawnen ad sɛeddin taswiɛt-agi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ihi, Dda Lḥusin, awal-inek, yeɛni, ama d tiɣri, d tiɣri, atan tenniḍ-d, yeɛni, i Yiqbayliyen irkelli akken ad d-fken tayet, tayet i twacult-agi-ni n Meryem, iɣsan-ines di talwit. Akka, awal n taggara-inek, d tabɣest, d tiɣri i Teqbayliyin, i Yiqbayliyen, d tadukli, ɣef tdukli, ɣef tegmat, atan ur ssawaḍ ar ɣur-k a Dda Lḥusin. Tanemmirt a Lmehdi. Tamezwarut, sḥassfeɣ aṭas imi Agraw Iqbayliyen n Kanada werɛad yerfid iman-is akken ay yesɛu tadrimt wala d ayen nniḍen i wakken ad iɛawen mebla ma yeḍleb i Iqbayliyen d Teqbayliyin ad d-ɛawnen. Ayen umi nezmer ad nexdem ass-agi d acu-t? Aql-aɣ nbedd ar twacult-agi, yerna aql-aɣ nḍelb-awen-d, ad neḍleb i lɣaci akken ad d-ɛawnen, ma ceggɛen-d idrimen ar CKC, CKC ad ten-yessaweḍ. Nekni ad nessaweḍ arma d afus n twacult-agi, akken tent-id-tceggɛem, ad awḍen. Ruḥet azekka neɣ tameddit-agi ar la page Facebook n Congrès des Kabyles du Canada, ad tafem l'affiche, ta teqqar, ha-t-aya, ad nejmeɛ iṣurdiyen i twacult-agi n Meryem. CKC ad ten-id-yeṭṭef, ad ten-isiweḍ, i wakken kan medden ur ẓerren ara uma ad ten-fken, wa ad ten-yefk i wa, nekni aql-aɣ nenna-d ar CKC d lamana, ayen i d-tefkam ad yaweḍ ar twacult-agi i ten-iḥwaǧen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Dda Lḥusin. Abrid wis sin diɣen tikkelt, ad s-nini tabɣest, tabɣest i twacult-ines, tabɣest i twacult i yellan dagini, i twacult i yellan di tmurt, i yemma-s, i yemma-s, i yemma-s, i baba-s, i baba-s, i baba-s. Ihi, Tiqbayliyin, Iqbayliyen, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Tifsus. D ayagi kan a Lmehdi, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Ass-agi ẓẓayet fell-asen teɛkumt, ma gar ifassen-nneɣ nekni deg waṭas yid-neɣ ad tifsus. Tanemmirt a Dda Lḥusin. Afus deg ufus. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu. Tanemmirt.